Karena geutanyoe hai pemuda-pemuda han muda leubeh-leubeh. Han muda leubeh-leubeh, ho siuroe geutanyoe, ho meutamah umu, ho meutamah umu, ho meutamah tuha, ho meutamah tuha, ho toe geutanyoe ngon maté. Jadi, lé geutanyoe, banmandum geutanyoe peureulée keupada seunang, peureulée keupada aman, peureulée keupada teuntram, peureulée keupada keubahgiaan. Hana lé geutanyoe meusidroe pih nyang peureulée keupada susah. Ya. Namun dalam hal nyoe, lé geutanyoe kiban cara geutanyoe pemuda-pemuda Islam nyoe nyang teungoh tajak beuet nyoe kiban cara bék salah-salah taburuek keuseunangan geutanyoe. Bék keuseunangan geutanyoe bak pajoh bu nyang mangat-mangat. Bék keuseunangan tanyoe bak jak-jak meucewek. Bék keuseunangan geutanyoe bak kheun-kheun beugöt. Bék keuseunangan geutanyoe bak nyang jeuet keu beungéh gob. Tapi jinoe taubah keuseunangan geutanyoe bak agama nyang geuridai lé Allah. Nyan keuh nyan barô geutanyoe sibagai pemuda-pemuda Islam. Meunyoe kon meunan, hana beda geutanyoe antara pemuda kafé ngon pemuda Islam. Nah, jadi untuk nak beda, ubahlah keuseunanganmu, wahai pemuda-pemuda, bék keuseunanganmu bak wifi, bék keuseunangan bak meu'en PUBG, bék keuseunangan bak meu'en Free Fire, bék keuseunangan bak chat-chat nyang landôk-landôk ngon inong. Taubah jinoe keuseunangan nyan, kiban cara. Nyoe jinoe teungoh taubah, teungoh tameurunoe agama. Ya, Bang. Pakon meunan lôn peugah? Karena geutanyoe hai pemuda-pemuda han muda leubeh-leubeh. Han muda leubeh-leubeh, ho siuroe geutanyoe, ho meutamah umu, ho meutamah umu, ho meutamah tuha, ho meutamah tuha, ho toe geutanyoe ngon maté. Nah, ho toe geutanyoe ngon maté. Ujong-ujong maté. Watée maté nyan, amanat geuyue tapuwoe. Amanat. Kon PUBG, kon Free Fire, kon cangcek, kon meuseudang-seudang. Cangcek. Habis bahas dulu. Hawa, tapi yang juga. Hawa, lagi yang semangat. Ya. Hai, hai. Ujung, ujung, ujung. Ka, ka. Ha, jadi, lé geutanyoe, meunyoe na teumeuté, ha? Meunyoe na lôn utang, lodi. Lodi. Nyan na lodi ulée, nyang akan tateumeuté, toh nyang bermanfaat. Akan tatinggalkan toh nyang hana bermanfaat. Nyoe ureuëng meunan tanyoe cukup jai manfaat toh nyang hana tacok untuk taamalkan untuk diri geutanyoe. Ya, toh nyang hana. Hana ureuëng le that lé geutanyoe, taboh-boh watée bak buet nyang hana peunteng. Ya, hana lôn peugah ureuëng nyan. Lôn yue hijrah. Hijrah geutanyoe, ka hijrah dari thon 1441 ka thon 1442 Hijrah. Tanyoe hijrah, taboh akai-akai nyang brok. Ya, tanyoe sebab pemuda nyoe harapan bagi bangsa dan harapan bagi negara. Meunyoe hana taubah, aku lagée nyoe, lagée nyoe, kualitas tanyoe kiban, kiban geutanyoe. Kiban uroe aneuk cuco geutanyoe meunyoe lagèe nyoe kualitas geutanyoe uroe nyoe. Ya, jadi jinoe taubah. Tamemorikan amalan geutanyoe nyang muda-muda nyoe bak buet-buet nyang bermanfaat, bèk le bak buet nyang hana bermanfaat, karena tanyoe ho sidroe, ho sidéh, ho meujeuet tanyoe menuju lam kuburan. Lagèe kheun lagu, sesungguhnya dunia ini fana, dunia ini tiada kekal. Ibarat sarang yang ditenun laba-laba. Berbahagialah Tuhan engkau dunia ini. Ayo mencari makan. Umur hanyalah singkat saja. Hai orang-orang yang mengumpul harta, umur hanyalah sementara. Hai orang-orang yang duek bak wifi, umur hanyalah singkat saja. Hai orang-orang yang main PUBG, umur hanyalah singkat. Semuanya akan menuju kematian. Semuanya akan menuju kematian. Berujung dengan kematian. Berujung dengan kematian. Bèk jeuet. Ya, bèk jeuet, berujung dengan kematian. Ya. Jadi, meunyoe ka lagèe nyan geutanyoe peumahaman geutanyoe, syedara-syedara meutuah. Ha? Syedara-syedara meutuah bandum. Peumahaman geutanyoe, bèk jak buet nyoe seukeudar gadôh gampông. Nyang lam gampông jinoe, jak buet seukeudar gadôh gampông, bèk meunan. Meunan niet nyang göt. Nyang pemuda-pemudi. Nyoe niet bak buet peugadôh jahé. Nah, dari jameun ka lôn peugah, niet jak buet nak gadôh jahé, nyan saban pih peujuangan geutanyoe lagèe taprang kaphé, geutanyoe taprang jahé, lagèe bangai, tuanku. Nyoe ka peucarông, nyoe ka carông, insya-Allah. Hana jih nyang rantô-rantô. Jak buet, niet nyoe jinoe lam até, nyoe beureukan hana niet. Jak buet peugadôh jahé. Bèk jak buet keu gadôh di gampông. Ya, bèk meunan. Jinoe niet dua peugah, hana pala. Aduh. Jadi kau ingat, jak buet peugadôh jahé. Ya, jahé ni bukan jahé. Bangai. Jahé bangai. Jak buet peugadôh bangai. Bèk jak buet lagèe buah meunoe. Alah, keunong dia. Nyan dah, dah jak buet. Hanjeuet lagèe nyan. Ya. Nyang keudua, nyoe ya, nyang meurantau. Ya, bèk, bèk kabur dia nyan. Boleh untuk kuah, nyang keunoe saja. Nyoe ya, nyang meurantau. Peugah bak kaam. Nyoe yôh na sehat. Ha? Yôh na sehat, peugah. Itu aneuk sehat ni. Geutanyoe, meunyoe ka tajak buet, nyan bèk tamong tukang nyang laén. Ha. Contoh. Contoh jih ka lheueh peugah meunan. Ya, lôn kadang aneuk ubah timoh, aneuk tipe. Nyang payah peugah tuan. Nah, payah awai nyang penting. Nyang awak nyoe ni lagi. Payah peugah tuan. Ada, betul-betul. Nyoe, nyoe salah saboh. Generasi muda nyang hana ubah. Hana kureueng. Tanang di dalam kureueng. Tapi dengan berkat kan kau, dia putar gempor, orang-orang yang haji anak gua. Anak gua. Hanya berjanji, enak dia anak gua. Kamu baca anak gua, betul. Ya. Kai kok candung, duha, kai bu waqiah. Kai seumayang duha, kai bu waqiah. Itu kata dia, kai bu jam tu. Nah, nyang turut lagèe teungku, selalu turut. Nah, tengok. Turut lagèe teungku. Ha, lagèe teungku. Anak bukan, kan? Terus dia kujawab. Nyoe ka na ubah, nyoe ka na calon teungku masa kira-kira. Yang lain mana lah, kita kena. Ha. Terima kasih. Takbir tengok. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yang lagi kujawab. Macam apa? Rugoe kiban, rugoe watèe, watèe peue, watèe istirahat. Gampông, kita takon na dulu. Tabantu ureueng chik. Nah, tabantu ureueng chik keudroe teuh. Tapi meunyoe sinoe, tok cuma tak peupunoe WC. Ada teh jitoe kok, ada toe kok. Nah, nyan meunyoe efek tanyoe hana yakin. Dibaca aku yakin beutôi ya buet. Kenapa peugah? Peugah, apa yang peugah syurga hana galak. Peugah syurga meunoe-meunoe hana galak. Pakon hana deuh meunoe. Saya kira dia tu. Ha, di syurga hana deuh, dia dari, oh, dari, ya. Nyan syukur, syukur meunyoe hana ibadah. Di akhirat, di argo. Ya, dan lagi syurga, lemah oleh Allah. Tapi yang bertanya, tapi ni, asal Al-Quran, jangan kata, tapi, ya. Mana cit nyang peugah nuraka? Nuraka bagi ureueng-ureueng hana ibadah gitu. Bagi ureueng nyang goe jak buet gitu. Gitu. Nyang meunan di rumah tu. Nyang meunan cit meunyoe droeneuh peuleumah nuraka. Nyan suwon, udah suwon. Di ane, di ane. Hana di badan, di lapun badan. Uma lima jam. Nah, yo, tapi banyak neraka nak keudeue, syurga nak keudeue. Maka, nah, kita nyoe beriman kepada gaib. Nah, alladzina yu'minuna bil ghaibi. Nah, toh tanyoe leumah roh dan beriman bil ghaib. Nah, jadi ureueng nyang beruntung, ureueng nyang ibadat. Ureueng nyang ibadat beruntung. Nah, nyang banyak ureueng ibadat. Cuba, cuba. Ureueng nyang beruntung, ureueng nyang ibadah. Nyang laén nyan hana beruntung. Ureueng nyang beruntung, ureueng nyang teuga. Nyang laén nyan hana maju, hana maju, sudah hana maju. Lalat bak punggong lu. Ah, na kata abut, tanyoe kira lalat bak punggong lu. Na galak, na galak, na galak. Ana. Ya, ada, ada. Nah. Dah, kembali ke laptop. Jadi hadirin yang berbahagia, boleh penting yang berbahagia. Yang berbahagia yang berbahagia. Neupatéh jeuet, han neupatéh jeuet. Ha, jadi, teuma-teuma pada neupatéh. Neupatéh jeuet, han neupatéh jeuet. Teuma-teuma pada neupatéh. Putra neupatéh. Beuyakin ni meunyoe. Bèk neupatéh umu tinoe. Pon. Neumuda, itu mayong dah tu. Hei, hei, hei. Anjing tu. Ya, ada pun ingin dulu. Udah pasti. Kuliah, nah. Ha. Pemuda yang hampir tengok masuk. Anjing tu. geutanyoe bak bati. Ayo bati, ayo bati. Ya, ya. Ah, ni dah, geutanyoe teumanyong. Lanjut, kana, na, lôn tanyong lam bèe. Ya, bèk meunan tanyoe. Beuyakin tanyoe dah beutôi nyang ka jibeuet. Ata na pada, kan adu keunoe mantong nyang göt nit na pada, bukan nit. Nyoe hana göt nit, hana pada. Kadang nit beugadôh nit mantong. Nyan hana pada. Tapi nyoe taduek di an nyoe, dan nit untuk dan deungoe nasihat malaikat deungon teutuléh. Malaikat na dua droe, ganoe nyan ganoe. Ganoe uneun na. Ganoe uneun. Malaikat dua droe. Pokok jih wajéb taimani malaikat nyan keu tuléh amalan nyan nyang dahulu. Nah, sebagaimana ka tabeuet lam kitab tauhid, wajéb geutanyoe beriman kepada malaikat. Tuléh nyang geujok lé Rasulullah maté malaikat. Hah? Nyang nyoe coli. Malaikat, malaikat. Beutôi, beutôi, beutôi. Nah. Malaikat, maksudnya hana malaikat, hana beriman. Nah, hana beriman. Beumalèe keu maté. Meunyoe beumalèe, beumalèe, beumalèe. Meunyoe, deungingi, deungingi. Ya, keunoe nyang beurana. Beugagah-gagah. Nyoe, nyoe beudroe meunan badan. Lagèe ayah badan gagah. Aneuk rumah teh tadi nyabu, beudôh bulèe. Nah, jadi inti dari pemuda nyoe harus sesuai dengan ajaran Islam. Lagèe tanyoe ka tabeuet, nyang tanyoe ka putôh nyang tabeuet nyoe ka hijrah ka tabeuet. Bèk le watèe-watèe tanyoe nyang hana beumanfaat untuk akhirat, nyan bèk le tabeuet. Bèk le tajak ceurita rakyat tanyoe. Tajak ceurita. Ah, maén-maén inoe. Tajak ceurita lam tai muphom, hana peureulèe. Hana peureulèe, limong hana peureulèe. Nyang peureulèe peue? Nyang peureulèe beuet modal, beuet modal seumayang jamaah. Pajoh bu, tu'en hana lagèe, nyang jok hana peureulèe. Nyang laén hana peureulèe. Nah. Nyang bukan, aci ciptakan nyoe. Bèk padub peugah datang lagi. Nah, diciptakan. Nah, lôn ka diciptakan macam-macam. Nah, insya Allah. Nah, karena lôn sadari, ureueng-ureueng nyang ka tuha-tuha lôn habéh tinggai. Saya punya band, nyoe tak ikut berjanji. Cuma nyang hana amalan, bersisa. Nah. Maka nyang keunyan naseuhat dari, naseuhat singkat dari lôn tuan. Mudah-mudahan nyoe bermanfaat keu lôn tuan dan bermanfaat keu lôn tuan mandum. Sigoe teuk lôn peugah, nyoe lé geutanyoe beuleu watèe-watèe nyang ka geubri lé Allah, tapakèk bak amalan nyang saleh, bak amalan nyang diridhakan, baca Quran, tabeuet Yasin, pokok jih beuleu amalan nyang leubeh göt di malaikat, nyan pike lé. Bèk gadôh pike pajan woe gampông, pajan tabeuet ilèe, pajan ramé raya, nyan pikiran. Nyang ka tapok ulèe-ulèe di nyoe ka ada nyang pikiran. Ha. Nyang meunan lagèe peutantu. Beuleu watèe-watèe nyang manfaat, gunakan investasi akhirat geutanyoe. Ha. Hanya-hanya nyang perlu sampaikan, nyoe bèk ilèe woe, nyoe ada na buet geutanyoe nyang akan geusampaikan orasi-orasi agama. Nyoe, nyoe deungoe. Nyoe deungoe. Bèk peugah haba. Lôn ada peugah, peugah haba. Nyoe ada, nah, buet geutanyoe akan sampaikan adu-adu orasi agama. Nyoe bèk duo. Hanya yang akan sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.